Shalom, mejuah-juah man bandu kerina perpulungen Tuhan i japa pe kam ringan. I bas berngi si peteluken pekan doanta, mari ersada kita i bas pertoton, sope denga kita ngogeken Kata Dibata. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo iarak-arakNdu kami kenca telu berngi kami ertoto i bas jabu masing-masing, janah enggo dua berngi secara perpulungen, enda me berngi peteluken. I bas si e Tuhan, bujur ikataken kami man bandu, ibereken Kam denga ketutusen ate man kami i bas ngikuti pekan doa enda. Gundari Tuhan, sebagai pengantar sope kami ertoto, ate kami megiken sada perenungen kerna kai si harus itotoken kami. Ngerana dage Kam Tuhan, pake kemahenNdu, bere KesahNdu si Badia, bage pe nandangi kerina perpulungen Tuhan, KesahNdu si Badia si ndemi, gelahna banci kami radu ras erlajar kerna Kata Tuhan. Reh kami erkelangken Yesus Kristus. Amin. Josua 1 ayat 1 seh 9, si jadi perenungenta i bas berngi enda, iogeken kami. Kenca mate Musa, suruh-suruhen Tuhan e, ngerana Tuhan man Josua anak Nun pembantu Musa. Nina, "Suruh-suruhenKu Musa enggo mate. Ersikaplah kam genduari ras kerina kalak Israel, jenari keparilah Lau Jordan lako mengketi negeri si Kubereken man bana. Bagi si enggo Kukataken man Musa, enggo Kubereken man bandu ras bangsangKu kerina taneh si idalanindu pagi. Baleng daerahndu e mulai i Gurun Pasir nari arah selatan, terus ku deleng-deleng Libanon i utara, i Lau Eprat si mbelin nari arah timur, arah tengah-tengah negeri Heti, terus ku Lawit Tengah i barat. O Josua, ise pe la ngasup naluken kam kidekah kam nggeluh. Aku ras kam bagi Aku enggo ras Musa. Aku tetap ras kam, la ndigan pe kam Kutadingken. Tetaplah ukurndu janah teklah, sabap kam kap si mimpin bangsa enda guna ndatken taneh si enggo Kupadanken man nini-ninina. Tetaplah ukurndu, teklah, janah inget. Ikutken kerina undang-undang si ibereken suruh-suruhenKu Musa man bandu. Sada bagin pe ola lupaken, maka ku japa pe kam lawes, jadi bagi sura-surandu. Bage pe ola kam lupa maka kitab undang-undang e arus tetap usur iogeken i bas kebaktinndu. Pelajarilah e suari ras berngi, janah arus iperdiatekenndu maka kerina si tersurat i je ipatuhindu. Alu bage, la banci la kam sangap, janah seh sura-surandu. Inget maka enggo Kuperentahken man bandu gelah tetap ukurndu ras tek. Ola kam mbiar, ola aru atendu, sabap Aku Tuhan Dibatandu, tetap ras kam, ku japa pe kam lawes." Terpuji Tuhan, arah kai si enggo ioge kita, mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan. I bas perenungenta berngi enda, latar belakangna e mekap, kenca mate Musa. Artina i jenda Tuhan memilih pengganti pemimpin yang hebat, seorang pemimpin Israel yang luar biasa. Si ipilih Tuhan e mekap Josua. Ise Josua enda? Ia sekalak si berlatar belakang militer. Ia jenderal i bas tentara Israel, sanga Israel enda melawan bangsa Amalek. Josua enda gelar bapana Nun. Ia sekalak suruh-suruhen Musa. Pernah ka pe Josua enda jadi salah sada mata-mata Israel. Josua enda enggo ia terbiasa nampati, ntah pe i jenda ndai katakenna pembantu Musa. Ya, ia me si nampati kerina dahin i bas Musa mimpin kalak Israel. Tapi jenda Josua harus ialakenna kematen pemimpin Israel si hebat si rusur idampingina. Biasana adi ngikut-ngikut Musa, kai si la terdungisa mungkin ia tading nungkun ku Musa. Si la terjabapsa penungkunen bangsa Israel banci sungkunna Musa. Enda Musa lanai lit, reh ka panggilan Tuhan membawa bangsa ini, berarti Josua sudah harus berdiri di atas kakinya sendiri. Jadi, Josua pe paham bahwa tidak selamanya dia bisa mengharapkan orang lain. Seh me paksana Dibata mereken tanggung jawab man bana. Harus siap. Maka temanta i bas berngi enda pe, ersikaplah kam. Uga kita ngidah kesiapan Josua, gelah e kang jadi kesiapenta. terutama kesiapan pemimpin-pemimpin gerejanta. Perpulungen si nikelengi Tuhan, sada resiko i bas menggantikan posisi kepemimpinan yang hebat dan luar biasa adalah ada satu pertanyaan dalam diri, mampukah saya melakukan semua yang sudah beliau lakukan dulu? Apalagi dengan karya yang begitu luar biasa. Apakah saya cukup qualified gitu ya? Atau ada rasa insecurity, kata anak muda sekarang. Apa itu insecurity? Ya, mungkin kurang percaya diri. Tah lo kari begiken kalak aku. Adi Musa marenda ngerana, minter begiken kalak. Adi aku, ntah aku mudasa denga iakap kalak enda. Tah begiken nge kari aku. Tapi ternyata, bage gia misalna enda lit i bas diri Josua, siap tidak siap, panggilan Tuhan sudah datang man Josua. Enggo seh tegunna. E maka, tidak ada memang kepemimpinan yang kekal di dunia ini. Me bage, harus berganti suatu saat nanti. Ya, siapapun kita, adi enggo ka keri periode, pasti ada pergantian. Pandita misalna, keri kari periode 5 tahun, enggo harus mutasi. Pengurus pe, BPMK, BPMR, moderamen pe. Jadi kerina pasti igantikan. E maka kita enda i bas mengemban tanggung jawab i bas Tuhan nari, harus kita siap digantikan dan kita siap menggantikan. Ersikap si nguda guna meneruskan karya pelayanan si perlebe. Man generasi si senior, si enggo pernah leben menjabat, ya, penungkunenna e me kai si enggo inursurkenndu man generasi penerusndu? Apakah e sudah ipersiapken? Apakah e enggo itotoken? Memang Tuhan si milihsa, tapi labo salah lit persiapenta, sebab waktu terus berjalan. Jenari perpulungen, arah si enda pe teridah kang bahwa dahin Tuhan la lit istilah ngadi erkiteken kematen sekalak hambana, kematen sekalak serayanna, uga pe mbelinna ras luar biasana pelayanenna. Jadi banci siidah kita mungkin piga-piga bulan denga lawes leben ngadap ku Dibata, si marenda menjabat denga sebagai ketua moderamenta Pendeta Agustinus Purba. E maka lenga ka ndekahsa HKBP pe kehilangan Pendeta Dr. S.A.E. Nababan. Jenari orang-orang muda yang biasa mendengar khotbah di YouTube dan di sosial media kehilangan sosok Raditya Oloan. Kerina enda hamba-hamba Tuhan si sangat berpengaruh, sangat luar biasa pelayanannya dan menginspirasi banyak orang. Tetapi dengan perginya mereka menghadap Tuhan, la lit ngadina pekerjaan Tuhan. Pekerjaan Tuhan tidak bisa berhenti engkai. Ada yang akan melanjutkan, akan ada regenerasi, akan ada Pendeta Agustinus yang baru, akan ada Raditya Oloan yang baru. Ya. Karena akan ada orang yang dipilih dan dipercayakan Tuhan. Tantangan akan selalu ada, tapi kemauan dan kesiapan itu harus ada dalam diri anak-anak Tuhan. Seperti kuasa Tuhan. Misalna, si ibahan Tuhan Musa banci ngepari Laut Teberau. Sekali enda tugas man Josua pe la ka tanggung kam beratna, harus ikeparina Lau Jordan. Perentah e reh man Josua sebab ia me ipilih Tuhan. Walau pe secara manusia, ih, ngasup nge, banci nge, ja nge banci, la main-main perentah Dibata e. Bage pe harus kang kita bersedia dan siap, karena keterpilihan ini, betapapun sulitnya, adalah sesuatu yang istimewa. E maka, enda penekanen pertama i bas perenungenta, adi ipilih Tuhan, siaplah kita. Si peduaken perpulungen si nikelengi Tuhan, tugas panggilan si esehken Tuhan e enggo iberekenNa kepeken sepaket ras gegeh kengasupen guna ndalankenca. Ya, bage adi ndahiken dahin Tuhan, enggo sepaket kepeken ras kengasupenna pe. Lit nen i bas ayat 5 seh 6 pe, Josua tetap kal ukurna ibahan Tuhan. Josua, ise pe la ngasup naluken kam kidekah kam nggeluh. Aku ras kam bagi Aku enggo ras Musa. Aku tetap ras kam, la ndigan pe kam Kutadingken. Tetaplah ukurndu janah teklah, sabap kam kap si mimpin bangsa enda guna ndatken tanah si Kupadanken man nini-ninina. Jadi, padan Tuhan si mpetetap ukur Josua. Dahin e dahin si labo gampang. Ya, selain memang harus memimpin bangsa menyeberangi Lau Jordan, janah merebut kembali tanah itu yang mungkin sedang diduduki oleh bangsa-bangsa lain. Tetapi Josua pe enggo tehsa uga karakter bangsa Israel enda. Kidekah ikut-ikutna dahin Musa, enggo datca uga beratna memimpin bangsa Israel, bangsa yang tegar tengkuk, si rusur jungut-jungut, kai pe salah, pemimpinna pe jungut-jungutina. E si harus ihadapi Josua, me la akapndu mudah. Ini adalah hal yang berat. Tugas tadi berat, yang mau dipimpin juga bukan karakter-karakter yang gampang. Tapi si mpeturah rasa percaya diri i bas diri Josua labo erkiteken ia beluh. Labo ka erkiteken, "Oh, aku me marenda panglima perang. Aku marenda jago." Jadi adi keras kari kuban kepemimpinan, ala militer kari, uga pe kari begiken bangsa Israel e aku. Labo lit e. Labo lit e. Tapi kai si erbanca Josua percaya diri, e me kap Tuhan. Labo ise ia, tapi ise Tuhan. Padan Tuhan, jaminan dari Tuhan, itu yang membuat Josua percaya diri. I bas ia ngaloken dahin Tuhan, maka Tuhan jine si mereken kengasupen man bana. E maka kam si erdahin Tuhan kerina, kam serayan Tuhan kerina. Adi terpilih kam, i bas posisi kai pe, ya, mungkin moderamen GBKP baru terpilih, BPMK ntah nandangi si pilih, kam BPMR mungkin enggo terpilih. Bage pe kam kerina pertua diaken rikut pe ras kerina pengurus-pengurus kategorial ras PJJ. Ya, pendeta pe mungkin nandangi mutasi enda. Pandita-pandita ras runggun-runggun sama-sama belum tahu kepastiannya, ya. Tapi ku ja pe kari itempatken Tuhan. Ku ja pe kari posisindu mungkin imutasiken Tuhan. Ntah pe posisi kai kam ipilih i bas pemilihan-pemilihan. Terpilih ertina enggo seh tegunndu. Keterpilihen e, aminna gia carana, metodena metode manusia, tapi je Tuhan erdahin. E maka e pe pilihen Dibata. Ise pe si terpilih, em pilihan Dibata. E maka bali ras padan man Josua ndai, digan pe la itadingken Dibata kalak si enggo ipilihna e. Elah si mpetetap ukur ras erbahan kerina serayan Tuhan e percaya diri. Mungkin i bas ngelai perpulungen pe kari lit perbeben. Sebab mimpin si nterem wajar adi turah perbedaan-perbedaan pendapat, melala ekspektasi si berbeda. Labo jadi kebiaren sebab man kalak si ipilih Tuhan enggo lit jaminenna. Dahin e pe enggo iaturken Dibata. Adi bangsa Israel, Josua suruh mimpin, taneh perpadanen si jadi tujun e pe sikerajangen Dibata. E maka, man ise pe kita itempatken ku ja pe siap tetap ukurta. Maka, kata pergegeh si jadi salah sada kutipan ataupun quote yang paling terkenal dari kitab Josua adalah, "Kuatkan dan teguhkanlah hatimu." Tetaplah ukurndu janah teklah. Be strong and courageous. Ya. Seh me kata-kata Dibata man Josua enda man kam kerina gundari. Kerina perpulungen Tuhan. Kerina kita serayan Tuhan. Ya, tetap ukurta, teklah, Tuhan si enggo erpadan tetap Ia ras kita. Janah i bas ayat 7 seh ayat 9, enda penekanenna ada yang harus diingat. Janah inget nina, lit ketegasen i jenda, bahwa ada syarat utama yang tidak bisa tidak, bahwa serayan si ipilih ia harus selalu connect dengan Tuhan, harus selalu terhubung dengan Tuhan. Adi Josua si enggo luar biasa kal imanna, dia pun membutuhkan firman Tuhan untuk menguatkan lagi imannya itu, maka la banci lang kita, aku ras kam, la banci lang kita pe pasti butuh Tuhan untuk terus menguatkan iman kita. Butuh firman Tuhan, baca terus. Mari kita prioritaskan membaca, mempelajari firman Tuhan dalam hidup kita. Nina i jenda, ola lupaken undang-undang e. Sada bagin pe undang-undang Musa si enggo iajarken Musa, ula tading undang-undang Dibata e. Jadi, sangat penting, ya. Mari kita memprioritaskan ini. Kam serayan Tuhan si enggo terpilih, enggo ngelai, reh buena, reh rusurna min ertoto, ngoge pustaka, merenungkan ras ermeditasi. Perlu enda ibahan kita ilakoken secara rutin. Mimpin ras ngelai perpulungen labo hal si menukah, harus kerina ngandalken Tuhan Dibata. Jenari idealna min, lebih min jingkatna pemimpin-pemimpin jemaat e ertoto ras ngoge Pustaka Si Badia. Mpelajarisa nina i jenda suari ras berngi. Rusur iogeken i bas kebaktinndu, nina. Jadi, labo hanya sanga kita ersikap guna berkhotbah, ersikap guna erbahan kesimpulen, maka kita ngoge pustaka. Tapi enggo min bahan jadi sada kebiasaan si mehuli, sada kebutuhan si tiap wari ilakoken kita. Enggo jadi contoh si mehuli kari man kerina perpulungen, bage pe i bas kita notoken perpulungen. Mari sitotoken rusur perpulungenta, belasken gelarna sada persada. Man kerina ka perpulungen, kam kerina si nikelengi Tuhan ras si nikelengi kami, tumpak-tumpak kerina serayan Tuhan e, pandita, pertua, diaken e, tumpak-tumpak alu pertotonndu, gelah tetap ergegeh ndahiken dahin Tuhan. Kerina, moderamen, BPMK, BPMR, pertua, diaken, pandita, kerina serayan Tuhan, si rusur notoken kam, ngajari kam alu Kata Dibata, e lah si perlu kal itopangndu i bas pertoton. Ya, kadang-kadang keterbatasan e lit bas diri serayan Tuhan, tapi erkiteken kuasa gegeh pertoton e luar biasa pelayanan si nisehken. Kerina si ngaloken panggilan khusus enda arus ngerusur itotoken perpulungen gelah ngasup, ras gelah ergegeh ngalaken kerina tantangen-tantangen pelayanan, gelah alu bage terberkati kam si ilayani melalui pelayanan-pelayanan kerina serayan-serayan Tuhan. E maka, kekuatan doa menguatkan hamba-hamba Tuhan dan jemaat Tuhan. Kekuatan doa mempersatukan hamba Tuhan dan jemaat Tuhan i bas Kristus. Kekuatan doa jugalah yang membuat kita siap menghadapi apa pun di depan kita. E maka, tetaplah ertoto kita kerina. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas wari enda enggo kami ndatken sada persinget erlajar kami arah kesiapen Josua i bas ipilih Tuhan. Janah padan Tuhan man Josua pe si mpetetap ukurna, erbanca ia la mbiar tapi teguh ras ia pe tek. Enda min jadi persinget man kami, jadi pergegeh pe man kami, Tuhan, kerina serayanNdu bage pe perpulungenNdu. Gelah kami ersada i bas pertoton, gelah kami terus ergiah-giah erlajar kerna Kata Tuhan ras saling notoken sada ras si debanna. Terkhusus i bas 10 wari GBKP ertoto ntah pe pekan doa kami enda, Tuhan. Gelah ula min erleja-leja perpulungenNdu, ula min lit rasa jenuh, Tuhan, tapi terus kami rindu untuk saling mendoakan dan saling menopang. Bujur Tuhan Dibata, reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin.